Тахана 23 июнь ду, 2016. ХӀара ГӀиляли пап ю. Сидикъ, шун дуьхьалара дом а ду кхара. Вайн дӀо лакхара цхьаъ йогуш ю, шиъ йогуш ю, кхоъ йогуш ю, и цхьаъ Ӏад Ӏаш ю, юхара а йогуш ю. ХӀара, короче говоря, вай Францехь лаьтташ. Второй этаж йогуш ю, третий ю, четвёртый Ӏад Ӏаш ю, пятый, шестой, седьмой йогуш ю. Цкъа дуьххьара дӀайогӀура юха а сел йолу кхерар, дӀайогӀу юха а сел йолу.